Kan farnu pakhat nih Facebook in an thlahmi te a vun ka kuat. A ka seher tuk si lai cu. A vun ka kuat ka zeidah si hnga ma cu ṭhingṭhang a vun ti ka vun zoh i maw kan i te mino tete kum 14 kum 15 an tlu i an ngalek tholung bantuk khin an i lam hna an i let hna nu he pa he an i let thal i khi kan fanu ṭhi hrawnghrang khi an i lam dih hna mu cu an sia te nih an kulh hna i an zoh ko hna. Comment peknak kha ka thiam lo i a tang ah khan kuatmi si ca comment pek ka duh tuk. Ma kha kha comment pe ning law khuachia biaknak bak si tiah comment ka pek lai. Comment pek lo ding ah khan a paam tuk. Ma kha kha khuachia biaknak bak si. Cu mino tete i thal liang lawng i nenh dih i tluk cu ma kha kha khuachia biaknak na ti lo ah zei kha dah khuachia biaknak na ti ti lai? Pathian minung na tuzan ah hla kan sa, zeitluk in dah ai dawh. Nan tak zong ai tawng lo ningcang tein hla kan sa na. Hinak dawh hi zeidah um ti? Amen, amen. Mah hin ṭhutdan hi phok dih usila, chui a chei a ṭhua tuah hna usila, cu biaknak cu zei biaknak dah si? Pathian biak ti hi a dawh zong ai dawh awk si lo maw? Ningcang te zong in um awk si lo maw? Lairam ah cawnpiaknak hmaan lo hi tilian bantukin a tho i khuazakip ah a kal. Ka thin nan mah zong hi ka thin nan hun tukmi cu zeidah si tiah cun, nihin ah anak a timi pa a ra i aw nan ti, kan tlung i anak kan timi kha arang an ti ve ṭhan i aw nan ti. Nanmah hrimhrim ah hin, nanmah hrimhrim an dok. Bible ca thleidannak hi a ngaih bakin nan ngeih lo cu khuaruah bak in an a ruang a bik cem ka hmuhmi cu Bible a relmi nan tlawm deuh ko rua te ka ruah. Cun phungchim nan ngaih tikah hin tuanbia ngaih khan nan ngaih lengmang tikah kan Bible ca hi tinchia siseh law pohsa ngaingai hi nanmah te nan i tuat thiammi um lo mi kin ka tahchunh hna. Bible cu zeitindah um ti ning si ti cun uk 66 kan ngei tikah uk khat nih a kan cawnpiakmi tinkhan sa khi ai lo cio lo. Ai ṭhatmi zong um nain ai lo lomi tampi an um. Tahchunhnak ah Efesa ah cun Khrihfabu kong a cawnpiak. Galati ah cun nawlbia le zumhnak, nawlbia le vel kha a cawnpiak. Tahchunhnak ah Filipi ah cun lawmhnak a cawnpiak. Peter ah cun zumtu kan si ruang i harsatnak kong kha a cawnpiak. Kuatkhat John na zoh seh cun dawtnak kong kha a cawnpiak. Kha bantuk khan cauk kip nih hin cawnpiak bikmi duhnak khan ngei cio i cauk pakhat hmanh a kong na pai rih lomi cu cawnpiaknak hman lo thleidan ding ahcun na thleidan khawh lomi na mawh bak lo ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Hmailei ah Pathian bia na ngaih tikah Bible bak hi i put ve bak law phung kan chimmi le a point kan lakmi tete a biapi bikbik kan lakmi si ca zoh law i hmah thah peng ve law hmailei i zei bantuk cawnpiaknak an rat tikah makha na thiammi khan na hun leh a si ahcun zeitik hmanh khan pialpi khawh na si ti hnga lo. Atu cu Pathian bia kan ngaih tikah hitihin tuanbia ngei khan kan ngai hna i nihchuak tam deuh um sile dang huahmah khan kan ni, nihchuak um lo sile kan ka kan i a ni a sau ngai kan ti. Khakha cu Pathian bia ngaih si lo cu ta. Khakha cu khakha cu Pathian bia ngaih si lo. Pathian minung hna, Pathian bia hi ningcang i a kalpimi an um bantuk in ningcang lo i a kalpimi zong tampi kan um ve dawkaw. Cucaah cun pulpit cung hi miphun kan damnak hnga ding ca le innchungkhar kha kan damnak hnga ding ca i cawnpiaktu dik bak phuannak hmun a si caah pulpit cung i kan siate nih Pathian bia nan chim zong han ticawh bak lomi Pathian bia nan kan hrawm ding hi a biapi taktak mi si. Kan khua Christian thua nih her ciammam i pakhat nu kha biakinn vanpang ah kai. Zeitindah kai te cun thlarau nih kai a ka ti ti kha si. Aw an thlarau hi a si tak. A kha bantuk thlarau ngeihnak cha cun kei cu thlarau lo te um ka duh deuh. Vanpang a kaitermi thlarau a si ahcun kha bantuk thlarau kha kei ka ngeihmi thlarau si lo. Khua pakhat ah revival a tlung ṭhan ah khua cu ka chim ti lai lo. An lam i revival tlung ciammam coka an va lan i pakhat nu kha mei cungah kai. Mei cungah kai, ziah mei cungah cun na kai an ti. Teidor nun ka cawng ti si. Mei cung cu a thur tukmi si caah mei cungah kai. Kei thamtham cu zeidah ka si? David te hna hmanh taklawng in an um i kei cu mei cung kai ding ka si ti ka si. Pumpeknak in mei cungah kai. Kha bantuk mei cung kaiter a hmangmi thlarau ngeihnak cun ngeih lo a ṭha deuh. Aizawl ah ka kal i kan i chok i kan dawr um i dawr an umnak ah umkheng an zuar i umkheng kha kolong ka reng te a vung tla kolong ka reng te a tlak bak ah khan pakhat nu kha a hawinu an kal i an lam colh te khan bel a tlak bak khan danum a tlak bak khan kolong reng ti thawng khan nu pahnih nih zul i a hnu dawh hna a kuaih hna zeitin dah si ka ti hna i mi hna hi mihlim an si an ti. Mihlim ti cu zeitin ka vun hal hna i anih cu cawimawi le thangṭhat ah vei tukmi an si ti. Aw, umkheng tlak zong i a thahri a dokmi thlarau ngeihnak cha cun ngeih lo a ṭha deuh tiah ka ti. Cu bantuk thlarau cu maw Jesuh nih a kan pekmi thlarau hi si rua tiah nan ruah. Ṭha tein ruat u. Pathian bia hi mu cawhdehnak si lo vawlei cungah thih phu nunpi phu bak a si caah a hmaan lomi bak hi ṭha tein khercaan a cu na ti ve maw? Khua pakhat ah kan rak kir ṭhan i an nu kha tlun inn kan khuar i mah cu kan tlun inn nu ah cun coka le innpi kha nu kha ai chok i innpi a kal ah khan a hni kha phoih i a thik peng ti hin thik i innpi kal ah khan va kal a hni kha a khup le thal kha a hnu le hmai kha mer a thik a angki kha tin a thik peng ti hin a angki le a taklak kar ah khan khuai vak salo bang khin a thik zungzal um coka innpi ah a kalnak a hni kha ai her angki cu phoih kei cheu cu khualtlung ka si ka zo tikah inn ngeitu pa kha mi kan unu hi a zei dah ti ka ti a piang sual e a piang thar i hlimnak in a lanmi si e ti kan van chia tuk i ruah lo cim ti hin ai thik zungzal a caan caan ahcun a thil hna zong kha a vun hlonh caan um i a poi ngai e tiah ti aw si ngai Thlarau kan ngei kan ti, kan piangthar kan ti. Cu angki le taklak kar i thil a thawng pengmi sinak cha cun kha bantuk thlarau ngeihnak cha cun thlarau ngeih lo a ṭha deuh. Laimi nih kan ngeihmi thlarau hi thlarau diktak an si maw? Revival na timi, ṭhanghnak na timi hi tah revival tak a si maw? Laam hna khi revival na ti sual maw? Na music khi zukzek zukzek pungchik pungchik na timi khi ta slow te khin vun kal law ta na revival hi ai pe hnga maw? Ṭha tein kan hal hna. Khua pakhat ah pakhat pa nih timi cu kan nih khua revival tham cu ka kut ah hme um ko cu ti. Ka kut ah revival um ti. Eh, a cu a khuang tum pa kut i revival ummi hna cu maw Laimi nih biatak tein kan i buaipi mi si. Pathian minung hna a bia hi ṭha tein kan dirpi hi a ṭha na ti maw? Amen. A bia ning tein kal ah Jesuh nih a kan pekmi thlarau, thlarau thianghlim hi a fimmi thlarau a si, ai ningcangmi thlarau a si, a nun a nemmi thlarau a si, a zohchia bal lomi thlarau a si. Hallelujah! Hallelujah! Kei ka thlarau Khrih nih a ka pekmi thlarau cu a fim tuk hnu hmai ṭha tein a zohmi thlarau pei a ka pek cu. Pathian thangṭhat zong ningcang tein a ka thangṭhat tertu thlarau pei kei ka ngeih cu.